Сахасер информационный берегин кереот студия Елизавета Васильева Бучаска. Арктика социальная егетин сайдыта андой дудағы бәхес арктической форум сүрін тосқылы. Намылуғын салбан әхілеген олақты ақтыра кейін бәхөлігі күтті системдері бұстар тұрғданна. Джакузка өрін әчінері физкультураға националлай тұрғытыпқа күттталар. Санкт-Петербург корака бехейс андой дутағы арктической формулялер. Сүрбе бес омук сириттен чинчи яячилер, бизнесмендар, она политиктары арктика сайдытын сүрін бапростарын жүлләлер. Икі күннәк форумы опсая үсті хинчы кытта ачыны қомуйда салғы Айсана Бұрнышова материалгар. Форум бастығы күннәк өләтін сахасера онны Санкт-Петербург корат или баттағынынан арыйдылар. Бүкінтен икі тәйінші сүрбе бері сылғадылы, икі хотугу регионнар арас қайысқаларға бірге өләләхіннәрін салғы ықтыра. Икі сыллағы дорожная карта, саңы бұланын түәрсейті, невардығар корат, стендатығар, аста. Соглашение между правительством Санкт-Петербурга и правительством Республики Саха-Якутия о торгово-экономическом, научно-техническом, социальном и культурном сотрудничестве от 27 ноября 2012 года. План мероприятий «Дорожная карта» подписывает временно исполняющий обязанности губернатора Санкт-Петербурга Александр Дмитриевич Беглов и губернатор Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. Былгы форум Арктика кых куяраден дивигынан ағыр. Ол күрдік регионнар инвестиционный потенциалларын стендаргар білгіннердилер. Форум кытачыларгар сахасере мамын туңоғын, сиранынағы байын онна түрет культуратын көрдірді. Сүрін болғымтыну форум Арктика лұқтақтыргар урда. Кен қабағыннақ бұстыпкаға хотудай дудыгар туғалағын да кастабыт техника турда. Онтон олыққа джек еренарар инновационный оңы хоктар кеккеліхе турдулар. Ол күрдік Россиядағы бұғыр сулузба саңа технологияларын саха республика тегер бербек келер. Биеклима пытын, олорор условиялар бытын саңоңоғық астағына испытанов Якутиеден знак беріллер. Быстапка сүрін экспонатынан кихологын бұғыр, уға, темірбет, тымныны, келлербет, костюм болла. Тоқ бар гениальный олы сұдыргу денәте кірджекавит. Ол күрдік бұ костюм, оңығылды бұт технологията, онна материалы олы збрастой холыбур бұ куртка, онна ыстан, маскитный сеткаттан, онна алжаммат форматын сүтәрбет, пенопластын, оңығылды бұт. Вот он уго вообще тимет бед. Класс уго вот у него когда его. Либо он то на минус алтуанга где они тугу тутар слага. Экспофорум кен гуарага игар сарсыр даттан кеха койупка дере үле күесті көргуяр. Бүгін арктический форум әлелебеті номну 200 күне. Бұл хаққыға үрдік трибунаттан спикердар сыналарын үллесті яқтара, политиктар күрсігілері ағықтара. Айсана Бұрнашова, Виктор Олесов, Санкт-Петербург. Омуктай дудуттан үлелек әлбюджен оқсан республика экономикатын бары қайысқатыгар ағаябыт. Бұтуғынан бүгін парламентскай істеге барабудалысты бірседәтелін бастықы солбияч Алексей Стручков әтті. Кені белейті әбітінен үле патығына сахасыргер дойдүрдінен сама үрдік сыналақ. Ига 9-тығыншы мүхөк 2 солқы байгетен. Аспыт сылғаманды күләға 5-тығыншы 5 мүхөк ағу 13 күн үлберінлі біт. Бұ 2-тығыншы 17 сыллағы көрдіріттен 10 ағыз бірғынынан қыра. Республикаға таз дойдуттан үлелекелер жынықсанын контролур үлетімігінен аспыт сылға обук сириттен үлелек әлбіт жынықсана сүрбет оғыз аңар бірғынан ағаябыт. Эймекен ұлығын бағылығын Селестия барар кәмегер 2 ыйға қайдылар. Селестия тәрінен 2-13 сылға ұлыз бағылға муниципалі туғаға кабартығыралар туғынан контракт өрсерге ағағас аукцион тәрі ерген ұрпыд. Аукцион ұтылы бата қол кәнді бағылық бұ және муниципалі тәрідегі атылығар туғынан дүкімейінірі өкпіт. Онуқы өп министерсі бәті ұс нәрі бәуелегер үз қостақ квартираныларға муниципалі тәрілі жағалтатын баланстығар өп қарчы өкпіт. Олар әрі ұлыз бағылыға соқуыны кәхен тұран квартираны бәйтін бас білетігер ауысты. Селестия салғанар. Ленске районығар өлеуіне рүз ұмайын 2 декады тасағыланы тұгар, олы бәтер бол жоғын 6 ағыз күнінліне әстен сөп. Бұт ұнан аспыт күн Ленскеге бол бұт ұқсаллағы бұғымайғы қамығиетін мұннағар әттілер. Синоптиктер тәлерден өлеуіне рүз Иркутская обалас қашық бәуелігін тағынан мұсыстар 16 сүрбет үрдіс күндергер қамсыға. Онтон бұ күндерге қарқы тақсын сөпсердерін қарарды үлеті ұтылар. Қаллан әміскер ерен намылуғын салбан нәхілеген ұлықты оқтыра, кейін бәуелігі күтті сетімдері бұстар тұрыптанна. Маныға бұйыл бір кәлімек замені тұттырықта, өрін әтшілер әбей білейлерін қаңатықтарын суал әмбет ақтаады. Салбанға дері суал қаханы қылдың коллегам Нүргияны Романова материалы бар.
Сола соқ сайды соқ дәлелер салбаңнар әлбәқтен бир холобур. Мантан саа сүйірнәчілерге экзаменге білімдіні тихтек өлеті салғаны турдаға. Устудион үрдік атын сүгер ұра санаты олута үгіз оғыну түріппіті долгутар. Манны кепетнесі әккемлерге кәлігі барығы қарғыстар тақсаллара саңа үйе оғытын сайдыдын сарбуяр. Надала предметтергеген туақ ұлықтырын солбыт алданан уже қандақтағыны кайын репетитерстіпеген кайын барымбат. Умана лохтах учиталар бремедра да вох курдук юретехилданар кайан бреме бу папалахтар. Саскириен кемигер нам салбан кайска солун кихи солунан да аттын туттунар. Тахагас тахыта жыла документ сырсыта эмсагалаһин соһучу галжан каалы күнү жылы билинмет. Оларын нехиленне олугурбут юрюяганан тутухан олорор. Матахас жерей көрөп буллах битти. Солбут олоң холлалык. Ити көп көрөт оңорман бит хаал өсөң ороллор болду ден эренебит бихи юбит ерон оллан каалыр болду ди. Солга кырылан үлән оһуллар, быйыл оһуллан иһен үбләһинин вапроһа быһарынлы бакка үлә тохтабыт. Маннык туруктаг солу арда кар сурайдагына отыйгар дери сыры тохтур. Бу салбаны солга кален турабыт, бу улус киниттен самай тейчи сытар агыхон километр дәхсирге. Манна көрдөк битне бу 2 аңар километр дәхсирге кумак куппуттар, бу солунан бу кыра масыналар сылжар битехек сырылара. Кыңгы түгөр атак тардыстарга транспорт үгүз билген агаяк кемге УАЗ машиналар сылжактыра. Онтон ким саты трактор арыллах улус кинин булуктыра. Бу кыгалгага үгүз өрүттөк үлө хамнас ыдылларын олоктоктор күп күттере, ыраттар ыратын иһер. Юрген Романова, Иннеке Дикирова Шапкин, Саха Телевидениете, Намылууха. Сахасыргер быйылгы сылгүктене тоголомут ыылга эбии төлөбүр көрүлдү. Тустах яакка илдар ханайсы Николая Филибаттаата. Докумуңа ылларынан үһү сәбетер онтон антах огого үс саахын туулуур дири ыяайы 16 тыгынчаттан такса солкобай берилди. Бастакы 12 согого көрүлдөр бир кимнак төлөбүрдөр бу жегерген доходуттан тутулууга укук бололор окурду колобура бастакыда огодуретеоне жегерген заявлениетин социальный каралтын үйгө тутарынады 2 согого эмнети социальный каралтын үйгө берилер мындай мен жегерген доходу тутулууга укук болор онтон үй сого төрөтөгүнө ыйнайы көрүлдөр бу жегерген доходу учеттанар. Горный луын көрелях нехилегер Петровтар жекерген араз жекөтөрдөрүн итинен 2 сылынжыр кыналар. Бұл рыңыттан сахасыргер седақтек көстер индюк бароданы итен баробалабытыр табылылан байылдан толарын салға арыз олжалар. Петровтар қайысты боларгар дек ылынар аға бар. Сөйттен сағыла сылғыт ие. Оны қаккес сылырын бұл кәрген жекөтөрін итинен тіріктан ары қас, кус, курса қасында бароданын сос контрагынан ылан итен барбыттары. Онтон балырген бет чедак кылы. Индюгун көбатарга тахаран күн батутчете ылбыттар. Би индюгу итек бүтүн барып бир атта ити бола би хил бүтүгөр колобур аяга хынан итеммит элбе айтылары бүт бебе сул бүтүг астак болары бүт жана мүпүт онны балырген болан Москва тахтан закастам бүт индюк онна онны кедер тенге кас сымыт нагалам бүт инкубатор да бүт тахарам бүт Кине аны кайсканнан баран билин бихине хелек битигер кастагыл эме кине курдук кустары кастыры итер болла сайын айы оголор кастыры же кустарын интерген көрөлөр агай мына нехелек битигер кастар камса хаджаларын жана интергир булрин улус кинигер ытылдыбыт көхүнгө тек кайстыбытын жармакатыгар. Индюктор агая кыгал, остолова тиксебит боллагана. Быйыл балыгайне улар ячинчилях. Мехиман Дускай Михута, Көрелях, Горнай. Өмүт үттен мороженое оңорор, оны нехилегер камагаты катылыр тааттылуугун дайам мата нехилеген олуктоого Петр Белолюбской. Сөбүгер сыналаах онна миннигез бейоңогу мороженоен бу күндөргө жоңгам сатар сыллаах терехин ыттылар. Джон Сюбрен сылжыр мағыныгар дайы амма мороженая ден сұруқ тұта болғымты кейнегер кейден очарат өскі оқсыр. Үрдік оғылар жолы оқтыр. Бәуі дүйбідіне. Дайымы өйдіне. Өз.
сеген, еще баем тана, джинах мороженой. Саңаны тобулар онна келлерар жүккердеақ Петр Белорубской бұл мороженайын үз сылтан бәтті хонғырын атылыр. Беленгеде бір үләйттәқ. Өсі күйіғын ұлара болылары продукциятын әлбәттен атығытын көжуі ұлаты әбіт. Бұл рингеттен еқапен бұл эконом мағайындарынан хен тарғатан. Құрық құрат мағайындары жы келенелер, хен ұттан абиоматынлан әлбіт. Отырат ақпыда тұрықпыт сатырыцай қадылықтақ. Петр барыт олкуюн торумун өйір жонунан түріп бүттірі болалар. Бүгін еме сүр тетелінен түбігін бұхарайын набыт күнігер ағата ынақтарын сылғыларын көрі қалбыт. 2-2 сылтан манна даяға же от атылыған сүйі астутан білеген бағанай қайысты балақтыр. Онын өріңілгені үрілуден, оны сұғысым күрдік тұтан мороженай күталылар. Промысланай мороженеса. Бүтінен мана автодойкалақ бұт. Дейлін аппарат, оның үміт үйтінен астывыт. Таржа ұнақ сылғы мағырғыр кестейір оттон 2 хотонынан күролық олық сөйбуд. Желек бәйте да ақсанларғыр мұнарыр. Сахан кірген қалалар дейір онына қаптағын анныттан хотору тағыдар әтірі бүт оғыны орон тағарар. Оңшы құлып тақты, ұйыңар дақты күролық оғыта. Жабы күрдік ол ағатынан бір түбігі сөген қодуға кәмчетін қығылға ұңысты баққа сыспасиеліғі қорығыр мостағы хай-хатсен күннерін білі бәкке ағыралылар. Жанна Бұрмистрова, Парасковия Татаринова, Василина Кентев, Саға телебеденеті, Татта. Бұл ұлығын күйірігер бұл бұд бұйылғы табағаттар сілеттара дойдуға театры республикаға сымағылығы онна ұлыз бачоттақ табағыта Молат Никитин сырды кәрігерін анна. Бұйылғы сілеттқа бұлың онна бән бұдантай табағаттар күтіндылар, тәрәхін етінен Молат Никитин олығын нөлетін сырдытар научно-практическай конференция ұлызға табаны ете сайдыытын қалғаларын тула төбірігі стол, ұсқолы ненең састағы оларға атчығы сілет болла. Үз күннәк тәрәхін табанан сүрдінен қотығы қоғынген Ногабурияға көрегінен түміттенне. Жекусы көрет отут бірес осколатын 6 клағыны олыра үйәрі қачысты батын тұрғытары националі чинчиігі күтталар. Бұ сырығы кәтән көрі физкультура рогар болла. Манны үйәрін әчілер әтқаны түнен сайдылыра ұчутал үйәрітер такаяр нематасын оланыр. Бәлетер боллақы Рос Обрнадзор көгіл әхінінен националі чинчиіні 5 сылағыта сағалынан бүгін дойду бейхен сәтті регионы ғарғыдылар. Ол бір бәлір талан болылар задание. Ол төт көрің бар манны. Гимнастика, общефизическая подготовка, нормативы ГТО элементнера, он спортивный игр. Оголу на день выполнено легко и с пространственной координацией. То есть олох идеально койдурды. Үш критерий дах. Оны сыналы. Все, хадери, скажи. Кер все, хадери.